Ok, nos ta den nos promé parti pa loke ta Traimerdia. Nos tin ku bisa bo ku nos tin tres parti, meskos ku ayera, awe nos ta hopi kargá ku hopi informashon. Anto nos ta yama bon tardi i bon bini. Nos ta kai mesora ku porta den kas na señor Gwendel Marcelina, otro parlamentario ku ta di bishita serka nos. Awe no pa papia di polítika, pero pa nos ban papia di Dia Mundial di Hubentut, ku ta un aktividat ku sigur hopi di nos peregrinonan, hopi di nos miembronan di iglesia, prinsipalmente katóliko, a bishitá na Portugal, anto entre otro abo tambe. Wendel, bon tardi, bon bini serka nos. Danki Netty, anto semper un placer di ta den bo Traimerdia. Awe mi tin suerte. Awe mi tin suerte. Si, pasobra awe ta djarason, ta di Glen. Si, precies, mi tin suerte, mi tin abo huntu ku mi, anto Di mes como como politico si tin pregunta semper politico tambe nos ta osea nos t'ey pa sirbi pero e e esencia di despues di bin bek djadomingo eigenlijk mi a caba di bin bek di e e tur e luna laga nos bisa di experiencianan cu a yuda pa fortifica pero tambe e experiencia di e World Youth Days e dia mundial di hubentud ku Iglesia Katoliko ta organisá, dus Papa di Roma ta organisá, Papa Francisco e biaha a selebrá, kon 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 a eksperiment'é ta? Mi di tres bes, pero esaki tòg ta, pasobra mi promé tabata na 2005, tabata ta na Keulen, na na Alemania, anto di dos tabata ta na 2011, 2011 ku tabata ta na Spaña, Madrid, anto esaki tabata mi di tres. Tur bia ta tin un kos apart den mi bida, nèt den momento ke men na 2005 mi tabata sirbidor di misa, nèt e tempu e promé ku pastor Morrison a bai studia na Roma, despues mi a bira propaganda di Tele Curaçao pa su mayora, su mama si ta kòrda. Sí. Anto e den 2011 tabata nèt e aña ku mi ta tin un fase ku mi a pasa ku mi bista, ke men ku mi a pèrdè mi bista links, anto ku mi ta den operashonnan, anto plus kabando skol, entonces ta un aña hopi pisa, pero ku mi a haña e oportunidat di a tòg logra rekuperá i por a partisipá na Dianan Mundial na Spaña. Anto awor aki, despues di Covid, a bini bèk ku e e Dianan Mundial di Hubentut. Anto mi tin 35 aña, mi ta, kasi bo ta bisa e último aña ku bo bisa hóben adulto. Sí. Anto bo ta, bo a kaba hasi 35 aña, mi, mi ta sinti di mes den un funshon komo representante di pueblo, polítiko, ta totalmente un otro mira riba e senario. Anto e eksperensha aki kiko mi por fortifiká ku e siñansa ku bo ta haña den dje, pero tambe pa bo Kresementu spiritual pa pa hende mira tambe kon importante fe ta den e proseso aki komo hende. Komo hende, kiko nos ta mira komo fe, kon nos ta kon nos ta basa nos mes pa kresementu humano i kon nos ta duna bek e sirbishi di mundu. Kada ken tin nan forma di selebrá i biba nan fe, pero pa ami e ta hopi esensial den e kuadro ei di hasi e tipo di peregrinashonnan aki pasobra e kontakto ta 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 fortifiká mi duna mi forsa pa sigui. Yes. Promé ku mi hasi bo e pregunta, Gwendel, e ta bunita, un evolushon, 2005, 2011, 2023, diferente etapa di bo bida. Tur hende sa ku mas chikí bo ta, ménos eksperenshá bo ta, ménos madurá, pero abo a hasié ku stapnan di añanan basta grandi ku tòg e grado di madures, e grado di kresementu ba dun'é un chèns di desaroyá anto pa bo eksperenshá 2023. Si bo tin ku kompará 2005, 2011 i 2023, kon lo bo kita nan for di otro for di e punto di bista di Gwendel Mercelina? Mi mi vooral e organisashonnan ta kompletamente otro. Bo ta mira ku mundu a desaroyá inmensamente. Des por ehèmpel awor aki pa medio di un app mayoria kos por a wòrdu reglá den organisashon kende bo ta mira na unda bo ta tin ku bai, kuantu bo tin ku kana, kon e programa di dianan ta bai ta, kiko e katisashinan ta bai ta riba un riba mi telefòn. Des den mi app asina. Des den komienso nunka mi no ta tin e eksperensia ei. Pero si. Un diferensha tabata ta ku segun ami dor di e kresementu di e multitut pa Portugal e tabata hopi. Dus nan paso nan a registrá, hendenan registrá ta 1.5 mion, pero por ehèmpel ora nos ta kanando ta bai ku bo mira ku hendenan a drumi pafó riba asera, anto ku esei nan ta asumí ku en total tambe a forma un mion. Dus di hendenan di Portugal mes tambe ku a bini pa selebrá den e e dianan mundial di hubentut aki ta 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 inkreibel. Anto si mi mir'é por ehèmpel kon na Alemania nan a organis'é e e tòg mi ta Alemania ta manera un tiki mas prepará nan a bisa asina pa multitut grandi nan por a karg'é i Portugal tabata hopi mas humano. Hopi mas warm, calor. Madrid tambe, pero Madrid tabata manera net den e evolucion pa cuminsa modernisa. Y Madrid su organisacion tabata uno hopi bon tambe, esey si mi no por keha, pero e mi ta kere cada un ta tin un cos unico cu a tipifica, pero e nivel di profundidad laga nos bisa personal pa ami. Sigur kua kua dimenshon di fe, si, di fe Portugal a toka. Si, paso e e echo di ku bo mi por a eksperensiá e santuario kaminda Birgen a paresé na Fátima a pone ku fin dje promé bia mi a bisa no mi ta bai un bia mas. Despues mi a bai un bolbe un bai un bia mas. Mi a bai kuater bes anto tur bes bo tin un otro sintimentu. Dus e e ta e ta trese un otro dimenshon di e nivel di petishonnan, di kurason, di orashonnan ku bo ta hasi. Anto kada un forma di kon bo bai di anochi, den dia, mèrdia, kalor, Konta nos kon bo kumisa. dianan Si. tabata. Konta nos kon e dianan, kuantu dia, kiko boso a hasi tur dia pa yega na e fase final? Tres siman e tabata ta i e promé simannan, laga nos bisa dies dianan, bo ta bay eksperenshá ku ta dianan den diósesis, ke nan ta habri. Un diósesis ta akseptá otro diósesisnan pa nan bin keda den nan parokianan. Den e kaso aki diósesis di Willemstad a haña parokia di Meriñas ku e famianan ei a habri nan kasnan pa peregrinonan di nos. Anto. Bo ke bisa mi ku bo a keda na kas di famia den e promé dianan? Den e promé dianan. Wow, ba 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 eksperenshá e ora ei peregrinashon, Portugal, su kultura for di su ekstrakto e ora ei. Anto hendenan ku bo no ku nan ku no konosé bo. Korekto. Pero nan ta habri nan kas pa bo. Anto ami di mes m'a bula nèt despues ku m'a hasi 35 aña. Anto mayoria bula 21. Pues mayoria di delegashon laga nos bisa a bula fi 21. Des ora m'a yega ya kaba por ehèmpel e Nos bisa e body ku mi tabata tin tabata den e kas kaba ku e famia ku ta Jonathan Michel di parokia di Pietermaai. Anto e bo ta yega i sinti kon e hendenan aki por ta sin komuniká e idioma pasobra no ta tur ta bon den ingles i portugues pa nos ta tòg un tiki mas serka. De senter ora nan ta usa Curaçao Curaçao pero Curaçao pa nos ta Kòrsou pero pa nan ta kurason. Kurason, si. Anto ri pa e e e bunita di kon bo ta mira nan ta habri nan kas, nan famia, pa selebrá kumpleaños ku nan, pasobra tin nan nan yu hasi aña etsetera. Si. Pero e schema ku nan ta krea, tur dia tin misa, tur dia tin misa, pues esei ta pasobra tin mes ta parti di un peregrinashon. Si. Nan ta e e parokia ta organisá tur dia misa, einan nos tur ta reuní, ke manda henter obispado su peregrinonan ta reuní tambe. Kada un di nan famianan, pero nos tur ku nan famianan nos ta bai e misa meinta, anto basá riba esei hopi bia tin lekturanan ku bo ta bai sigui, bo ta hasi, nan ta pone seshonnan di konosé e bario, anto manera Meirinha su bario ku tin 2000 hende ta biba, anto nan a habri pa nos obispado, serka kasi tur di nos hendenan tabata tin un kas enanan. E e bunita di e eksperensia ei hopi bia ta ora ku bo ta keda den kasa di famia, ku ora e dianan ta terminá ku bo tin ku bai e dianan mundial kaminda ku papa ta yega, mayoria bia semper tin yoramentu. Wow. Pasobra e konekshon ku ta build ku e famianan einan ta un kos inkreibel. Sí, sí. Pa anto e kos ku ta ku ta hasié asina bunita tambe ta ku. Mi ta kòrda e palabra tesoro ta bin dilanti. Ta pa medio di fe hendenan aki ta abri nan kas pa bo. Pasobra nan no konosé bo, nan no sa ken bo ta. Dus ku nos ta kompartí e mesun fe, ku nos ta kere den e mesun Dios, ku nos tin e esensia di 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 biba un religion universal, manera Iglesia Katoliko ta brinda, esei ta pone ku hendenan aki ta djis bisa bo ta wèlkòm. Anto despues bo tin ku bai. Pero bo a kompartí bintikuater ora kasi den nan kas ku nan. Anto e e e e e e sensashonnan ei ta kosnan ku ta hasié inkreibel. Dus e por ta e promé dianan. Nan ta hiba bo tur tipo di, laga nos bisa eventonan kultural, bo ta bai mira kiko nan tin. Na Portugal un kos ku ta, laga nos bisa tipifiká nan ta kuminda. Mi hopi bia karni. Fiesta di karni tur dia. Sí. Nan kumindanan ta un, kasi bo ta bisa overwhelming tambe. Ke men nan ke, asina nan ta sirbi bo, esei ta nan hospedahe. Kuminda, groente, hopi, hopi, hopi karni, sòpi. E ta un, ke men, esei ta hasi bo famia. Pa nan por mustra bo e amor ku nan tin pa nan. Te bo ta mira tin ora nos tambe tin hopi paresido den e kuadronan ei. Pasobra nos tin atrobe e mesun sanger kayente ku nos ta trata otro, nos ke ta, nos ke, nos ke un mihó hospitalidat pa e hende ku nos ke sirbi. Anto despues Papa ta yega Lisboa, kaminda ke mester bin. Anto tur hende tin kuminsá prepará pasobra e eventonan grandi ta yega. Des tur hende ta travel di kaminda nan ta pa Lisboa, anto nan bo ta kuminsá mira mesora tambe ki men unda ku bo pasa hende bistí ku e backpack ku ku e materialnan ku bo ta haña. Anto e promé partinan di dia bo ta bo ta semper tin katisashi ki men ku nan ta duna bo e tipo di laga nos bisa dogma ku ku Papa a bisa ku e ke logra, por ehèmpel pa e pa e hornada mundial aki. Entre otro, un dje kosnan bunita ku Papa a pidi ta ku ban aktivá e pashon pa edukashon. Des pa hendenan por tin e amor bèk pa eduká, pa krea mas maestronan. Des pasobra nos ta kere kisas nos komo isla chikí aki ta nos so tin e tipo di problemanan aki, pero mundialmente tin e situashon. E otro punto ku e ta pidi, el a pidi hende ta pa mira iglesia komo algu inklusivo. Stòp di sera hende afó pasobra nan no ta pensa manera ami òf nan no ta hasi e kosnan ku ami ta hasi. Pero un iglesia manera Iglesia Katoliko no tin e forsa si no ta pa union. Anto esei ta e kos ku nos tin ku sòru di mantené. Esta un di e, laga nos bisa, e e forsa ku Papa a a i laga nos bisa identifiká e periodo aki kuné. E otro ta e ta pidi tur hende pa kuida planeta. Des pa nos sa ku e impakto si nos no kuida nos planeta, nos lo no por sigui probechá pa e generashonnan siguiente. Anto e ta e ta pone e atenshon ku e ròl ku e forsa di hubentut tin pa kambia esaki den den mundu, pa tene esaki den konsiderashon pa nos por hasi lo máksimo pa protehá nos planeta. Anto e e laga nos bisa esei ta e tres kosnan prinsipal ku el a basa su mes tambe den e dianan aki, den e dianan ku e tabata tei. Anto e un di e impaktonan mas grandi pa ami sigur ta lokual ku e papa ke a hasi ta na momento ku el a yega el a bisa ku e ke topa ku e víktimanan ku a pasa dor di abusu seksual, a bira víktimanan di esei pa medio di iglesia. Pasobra di mes esei semper ta un issue ku tin alrededor i nèt dos luna promé un rapòrt basta devastador a sali na Portugal riba esaki, anto Papa a bisa e ta bai atendé ku esei, anto e ke pa medio di su di su ròl pidi pordon, pidi pordon i kiko ta e kosnan ku e ta haña ku mester hasi pa protehá i i kuida e e esensia pa hende no mira aktonan laga nos bisa karnal di hende komo un kos ku ta e efekto ku ta laga nos bisa hasi daño na e imágen di iglesia pasobra e imágen di iglesia ta un representashon puru un representashon i ku tin hende ku nos tur ta pekador ku tin hende ta hasi kosnan robes pero ku sigur e ta kondená ta p'esei el a tuma e stap ku esei nan ta e promé grupo ku el a topa ku el a manda. pa bai na e nuncio serka dje i tambe nan tur tabata invitá tambe pa forma parti di e proseso di mes. I e kosnan ei ta kosnan ku bo ta mira tòg ku ta hasi ku e ta mustra e diferensha di lokual ku e ke mustra komo Papa Francisco den su aktonan. Na tur kuantu hende bo ta bo ta schat, bo ta bo sa bisa ku a toka parti na henter e tres siman aki? Si si nos tin ku wak e kompleto segun mi tres miyon hende ta tin moveshon den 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 Lisboa pa ku e proseso. Pero pa ku tabata peregrina, peregrinadónan, ku tabata parti dje peregrinashon, tabata 1.5 mion. Anto tur dianan bo ta mira kon e ta sigui krese, pasobra e promé dia bo ta haña un opening ceremony, e siguiente dia bo ta tin un misa ofisial, despues bo ta haña bo ku kaminda di krus, despues di kaminda di krus bo ta kuminsá ku e vigilia, anto na e vigilia tur hende mester ta na un vèlt grandísimo. Ku einan bo ta bai pasa e anochi pa haña e misa final, anto e papa por regresá Roma i tur hende tambe ku e nan destinashon pa sigui. Ora bo bisa pasa anochi ku backpack, kiko mi tin ku imaginá? Tent? Si, ku tent, ku backpack, ku slapzak. Des mayoria kiben tur hende ta keda einan, anto ta p'esei ora ku nos ta kana pa bai e vèlt bo ta mira ku hendenan ta drumi riba kaya paso. Nan, por ehèmpel, no no por a drenta paden pasobra nan no tabata peregrinadó, pero nan ta ke forma parti di e eksperensia. Des gewoon nan a bai ku nan famia pa nan nan mes a krea nan happening pafó di e pasobra no ta un stadion, ta un ègt un nan ta yam'é un kampo, ta ta un kampo grandísimo. Anto un kos ku ta ta hopi pa ami hopi remarkabel ta e forma ku nan a traha e esenario. ku e ta tin un un similaridat di nos sero di orashon. Dus e boog ku e krusnan e ta e ta hopi hopi esei ta ta e resemblance bunita ku bo ta anto eigenlijk ku bo ta sinti falta pasobra den nos kaso nos no tin e sero di orashon ku nos konosé na momento ku e e inisiadónan a kuminsá kuné. Anto Awor aki bo ta bo ta ègt mira kon bunita e e simbolnan ei ta. Pasobra ta ta kosnan simboliko, pero tòg tin un tin un kuadro bunita spiritual nèchi ku e ta e ta trese kuné. Oke. Ora promé ku nos ta nos a bai den aire nos a kòmbersá. Abo a forma parti di henter e peregrinashon aki, henter e tres simannan aki komo un katóliko ku ta pone énfasis riba bo spiritualidat, bo kier a pone un strepi bou di dje, bo kier a fortifiká spiritualmente, pero huntu ku tur hende manera abo tin esnan tambe ku tin ku trese e palabra serka pueblonan di iglesia. Anto den e kaso aki tur iglesia, pasobra manera bo ta bisa Papa a habri henter e evento aki pa tur denominashon, no simplemente katóliko so. Esnan ku pastornan, por ehèmpel, ku tin ku trese e palabra, nan mester a pasa dor di un sakrifisio, Wendell. Anto, esei mi ke pa bo kompartí ku nos e sakrifisio aki. Anto, kiko nan a pasa den, pakiko nan a hasié? i kon nan a sinti? Pasobra bo tabata tei aserka. Sí, tin, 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 tin momentunan ègt hopi simbóliko, bunita ku bo ta eksperenshá. Anto, laga nos bisa, laiko i pastornan ku ta, nan ta haña tòg atrobe dor ku nan ta pastor, nan tin ku, nan tin sierto grado di responsabilidat di kumpli kuné. Den nos kaso, ku Obispado di Willemstad tabata tin. Den representashon di obispu komo vikario ta nos tabata tin pastor Curtis Meris, e tabata laga nos bisa lider di delegashon ku a bini na e momentu pasobra obispu no por tabata tei, pero tambe el a karga e delegashon pa e vikario ku tabata enkargá ku hubentut, pasobra e no ta vikario di hubentut mas, pero el a tuma e enkargo pasobra ta ègt un kos di dje tambe. Bo ta tin Pastor Jose Luis di Santa Famia. Bo tin Pastor Luis tabata tei. I tambe por ta tin Pastor Guillermo, Pastor Guillermo ku ta di Steenrijk ku Pietermaai. Anto di mes Pastor Guillermo ku Pastor José Luis ku Luis ta tambe ta forma parti di e komunidat Neocatecumenado. Dus nan tabata e grupo di mas grandi ku tabata ta presente pa ku sigur Representando Kòrsou. representando nos diosesis kompleto pasobra ta tin hende di Boneiru tambe ku ta huntu ku nos, ta tin di Saba, dus ku ku tambe ta forma parti kompleto di Aruba, ya nos por lubida. Anto e ora bo ta mira e proseso aki, anto ami a pasa dor di ku ta tin hopi kosnan, sierto kosnan grado diplomátiko, mi a pasa hopi ku ku pastor Curtis den e kuadro aki proseso. Anto entre nan mi a bai kuné un dos bia Fátima kuné tambe. Anto na Fátima, por ehèmpel, e tabata kier a eksperenshá un proseso pa yega mas serka di e santuario kaminda Bírgen a aparesé na diesnuebe diesshete. Anto e proseso ei, por ehèmpel, ta kosta un un proseso di sakrifisio di kasi dos kilometer ku bo tin ku kana na rudia. Boro, wara, wara. Sí. Kana na rudia. Na Ma rudia, kere sí. bo, Sí, paso kana bo tin ba, kana na ba rudia. bisa mi hasi orashon Sí, na. na rudia, pero m'a kere, okey, kana un tiki, pone na rudia. Kana un tiki, ke No, men bo tin na ku bai. rudia kompleto. Wow. Bo tin ku pasa e proseso ei komple. Ke men ora ku ami a kompañá pastor, pasobra mi mester a karga su kosnan p'e. Anto des mi tambe a kana e e trayekto kuné, pero mi no a a pasa e proseso na rudia. Sí. Anto na momento ku el a kaba na final, tur su rudia tabata abrí na sanger. Anto mi di kuné, pero bo tin doló si òf bo por lanta pa nos, pasobra nos ta tin ku sigui bai pa nos por topa bèk e e e e delegashon. Anto e ta bisa mi, pero esaki ta e tipo di sakrifisionan ku nan tin ku hasi pa bo por yega serka i Cumpli e peticionnan cu bo tin cu haci. Mientras tanto, por ehempel, cu e ta e tabata haci rosario, abo ta haci oracion pa bo cana. Pero no ta solamente eso, ta un multitud di hende ta compañando den e mesun proceso di na rudia ey. Anto, bo no por splika un hende pasobra nan mester mir'é ègt òf nan tin ku bai google pa nan por mira kon e trayekto ta. Pasobra bo ta ba un seru steil. No, Wendel, no. Sí. Ke Bo ta men ba un ba ke seru men subi steil. tambe. Sí, ba un seru steil na rudia, anto despues sigui kana te ora bo drenta kaminda e santuario ta, anto e ta drei ròntchi. E ta drei un ròntchi asina aki. Pa bo por sigui drenta te ora bo yega kaminda e Birgen a aparesé, ku nan tine den un kashi di glas, nan a pone un Birgen di mes komo santu, pero e e kos di mas apart tambe di esaki ta, Papa Juan Pablo Segundo, promé ku el a muri, el a entregá dia ku nan a yega tir'é komo Papa, nan a tir'é e bala, so di mes el a pordoná e persona ku a tir'é etsetera, e bala. ta den e corona di Birgen di Fatima. Oh. Pakico bo ta kere Pasobra net Birgen di Fatima? E, e, e rol cu Birgen di Fatima tabata tin sigur awor aki mi, mi ta mira ainda mas, um, laga nos bisa profundo, mi ta comprende por ehempel con ami ta lesa lectura na misa di Sufi Sant. Anto semper mi sa rondó di fiesta di Birgen di Fatima ta masha kos tin. Keda nos tur na Kòrsou aki sa Vooral kon di e e komunidat komunidat portugues. portugues Kuantu preparashon pa nan vigilia, kuantu flor kon e transformashon di misa di Sufi Sant ta, awe mi por komprondé. Pasobra e E laga nos bisa e e gracia cu e comunidad portugues tin pa e aparicion aki di Birgen na e tres hobencitonan, herdernan, e cuidadornan di carné, cu te dia djawe nos a bay nan casnan tambe cu a keda intacto, ke men nan cama, nan nan experiencia di mes e dosnan a muri hopi mas yong. ku a bira santu, pero e esun e prima di nan ku tambe ta un tres hende tres hende e Birgen a parese serka dje, e prima di nan a bira seur, seur Lucia ku a skibi buki, anto e buki ei tambe mi a kumpra ku a kuminsá splika mi di mas tantu di kiko Fatima a hasi, kon e aparishon tabata ta, anto ora Fatima ta ora ku nan ta bai kas bai konta nan mayornan ku nan a mira Birgen ku nan no a kere nan. Pasobra nan ta bisa, Bosa no sa kiko bosa ta papia di dje. Kòrda nos ta papia di diesnuebe, dieshete. Korekto. Bosa no tin, anto Dios ta keda aparesé serka nan pa splika nan ku Bo mester konfia, bo mester tin fe, bo mester perseverá, pasobra mi lo mi lo mustra bo e kaminda. Anto ta yega un dia ku e ta bisa nan, Bisa tur hende pa tal i tal dia nan tur wak shelu tal i tal ora. Anto dor ku 10,000 hende den e pueblo na e momento ku nan a bisa pa wak den shelu a eksperenshá e mes un efekto ku nan a kuminsá mira ku solo tabata mas briyante ku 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 un kos inkreibel. Anto tur hende tur e 10,000 hende nan a eksperensh'é pero e nan a kere di bèrdat ku e hobensitonan aki a mira Birgen pasobra nan tabata tin e e gave e e si e don di a e e E gracia, si, eigenlijk e gracia pa por a a a splica cu esaki ta cu esaki ta locual cu Dios ta manda pa nos, anto pa nos por keda. Dus e profundidad ey a pone tambe cu e comunidad a keda persisti y e santuario ey y cu Birgen ainda tin hendenan ta experiencia sanacion pa medio di Birgen di Fatima, pero mesun kos ku nos konosé, bo tin Birgen di Guadalupe, dus tin diferente, pero tur ta Mama Maria. Sí, korekto. Pero ku ta ser mas tipifiká mas serka di e komunidat. Ban awor den bo ròl den polítika, Gwendell. Dos aña, e dos añanan tras di lomba aki, bo por bisa ku Bo ta traha un trabou ku ta mentalmente e ta e ta drain bo, e ta e ta eksigi hopi di bo. Kiko e loke ku bo a hasi aki na Portugal ta hasi ku e Gwendell Mercelina parlamentario? Bon, e e fortalesa di fe òf e e kuminda pa fe ta un kos sumamente esensial den mi bida, den mi esensia. Anto e esei ta pone ku foral den e biahe aki mi a besides di pidi pa pa bo mes, pa bo hendenan ku bo stima, pero bo ta pidi pa pais extra i pa e retonan ku ta enkontrá i ku Dios ta pone den nos kaminda. I ami tabata puntra semper tambe disernimentu pa ku hende i pa ku problemanan i pa ku kos. Pasobra den den bida bo tin ku siña kiko si, kiko no i kiko nunka, ken si, ken no i ken nunka. E ta e ta hopi difísil pa hende pero disernimentu bo mester pa bo por keda hasi e trabou aki. Anto i pa mi tin e kontesta tambe ku mi ta riba e kaminda korekto. Pasobra si Si bo haña e kontesta òf bo ta sinti ku Dios ta mustra bo e kaminda òf ku bo ta ku bo ta bo no mester tin duda. Pasobra hopi hende ta pensa i sigur den polítika, polítika ta un un e ta un spèl di ego tambe, ego di hende. Pasobra ta poder, ta interes, ta no ta solamente esnan ku bo ta mira den dje, tin esnan su tras tambe. Anto, pasobra ta hende, di hende nos ta papia. I bo ta puntra bo mes tin ora, pasobra tin hende ta pensa ku ta danki na nan abo ta einan òf danki na kiko, bo tin mester di yama danki pa. Pero al fin i al kabo, si no ta pa grasia di un divinidat, no tin niun e 21 hendenan ku tin einan ni e ocho ministernan ku tin einan awor aki. Pasobra. Bos di pueblo ta bos di Dios, des Dios ta hasi pa medio di su di su mensahe di demokrasia, di e bida ku e ta duna hende, rosea, ku nos por te yawe, ku ounke ku nos ta por keha di kalor, pero nos sa ku nos tin rosea, nos tin bida, pasobra tin otro hende no tin mas, nan a bai. Anto pa bo por pa bo por haña forsa, pa bo por sigui i purba di traspasá e konosementu, e e lectura di bida cu bo ta haña den bo trabou. Anto esey ta e e forsa sigur cu mi ta cu mi ta tuma den e proceso aki. Anto. Paña contesta pa tur bo preguntanan? Mi mes bo no ta haña tur. Pero mi ta haña si, laga nos bisa e e guia ke men bo ta sinti mas mas i e e e cos cu nos no tin mag di lubida nunca. Mayoria ba, ora bo ta un hende hopi spiritual òf ora bo ta un hende ku tin hopi fe, bo retonan i bo tèstnan ta bira mas grandi. Sigur. Pasobra Dios ta Dios no ta duna hende un karga ku e no por karga. Dus tin ora nos ta duda i nos ta kere ku pasobra nos no ta haña e kontesta na e momento ku nos ke, pero e kontesta ta bini semper na e momento ku nos mester di dje. Anto ta p'esei mi ta mi tin sigur ku e echo ku mi ta sinti mi mas liviano, mas trankil, mas bin kisas ku ta ben mas determiná ta e lus, e forsa ku dor di e proseso a duna. Anto esei ta yuda semper. Des ta p'esei mi ta bisa tur hende tambe, na momento ku bo ta sinti ku bo mester di e forsa ei, no duda na na bati òf aserká e forsa spiritual ku bo tin mester. Pasobra in the end of the day, nos mes ku nos mes tin ku deal kuné. Pasobra e konekshon di Dios no ta bin pa medio di un iglesia, no ta bin pa medio di un pastor, no ta bin pa medio di un otro hende, ta bin pa medio di nos kontakto ku Dios. Esei ta e kos mas importante. Anto tin hende ku ta ateista, ku bo tin ku siña respetá, pero bo ami ta bisa. Si bo eksperenshá tur e kosnan ku bo ta eksperenshá den bida, ami no por komprendé ken kon hende por tin duda ku tin un Dios ku ta eksistí. Pero si mi por, mi mester sa si ku e mensahe di bida ku mi tin ku hasi, e e e kos ku mi tin ku hasi den bida ta, mi no por ta papia di Kristu sin biba Kristu. Esei ta e e e e kos ku mi tin ku keda purba mantené semper. Kiba na momento ku bo ta papia algu bo tin ku bib'é. Anto sòru pa bo por mantené. Anto esei ta e forsanan ku mi ta haña den e proseso aki. Sí, sigur. Wenda ta puntra bo, Gwendel, puntra meneer Mercelina, kon mi yega na e grot. Ta mi patrona, Fatima, ta mi middennaam, ta su nòmber Meimei e ta bisa. Anto e persona aki ta biba na Hulanda, dus e ta hopi serka di Sigur, pasobra e tin ku bai Portugal, di mes E konekshon mas direkto ta Lisboa mes. Anto Lisboa pa yega na Fatima ta kisas un un dos ora. Anto einan bo ta so nan a transforma si ke nan tin un katedral grandi tur esei tin un katedral anto kaminda e e Birgen a aparesé ta un nan a krea den un santuario des un kapèl pero un kapèl habrí. Anto ta p'esei e proseso por ehèmpel ku bo ta ku kana e sakrifisio riba rudia kompleto pa bo yega anto den dje bo ta kana pero bo bo por kumpra bela tambe pa bo por pone i hasi bo petishonnan speshal dus e ta un e no ta difisil anto sigur si e ta biba na Hulanda mi ta kere ku e tin ku wak anto e ta kon buska Santuario de Fatima anto e ta mira proses e kaminda tin hendenan ku tambe ta guia nan kimen e komunidat di Fatima a a bira ke men nan ta biba basikamente di santuario di Fatima. Ke men bo ta haña masha hopi kos mes. Tin ta un ta un ta un ta bisa un pueblo kompleto a ser desaroyá dor di e aparishon di Birgen einanan. Oké. Nan ta bisa ku bo ta straal uit hopi pas. Bunita uitstraling, e ta efecto di e peregrinacion cu bo a bai? La yuda. Mi ta kere semper mi tin un hende si cu ta purba semper di tin e positivismo, semper na prome lugar purba pensa mas bon y e haci e esey, pero sigur sigur e proceso aki a yuda den un baha cierto preocupacion y confia cu tur cos ta pasa cu un motibo specifico. Anto ku tur loke ku tin ku pasa semper lo pasa i ku e kontestanan den bida kisas no ta na e momento ku ami ke pero ta na momento ku Dios ta pone pasa. Anto e ta yuda, e ta e ta e ta e ta aliviá. Pasobra atrobe mi mi sa mi no ta tin un sigur e aña aki no ta un aña fásil. Pues mi a a a a pèrdè mi mi wela den un un atake di kurason. Hopi repentino tambe. Si ken ta un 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 proseso ku tòg Bo ta, bo ta, tin, tin hende ta pasa prosesonan ku nan ta haña e oportunidat ku bo por tuma un despedida pasobra tin enfermedatnan ta bini i bo ta haña e proseso, bo ta mira. Korekto. Pero por ehèmpel mi wela nunka mi no a mira e bi. Dus e no, ke mi a yega e dia Kòrsou, e dia ei felis, ta un manera un mucha gewoon di kontento pero ora, ora Dios ta yama hende no, nos no tin fecha, mi ta, i no tin di haber ku edat tampoko pero gewoon hende su bida. Anto Pa ami esei tabata un kos un tiki den e proseso aki un tiki duru paso ke tu bai bo ta puntra bo mes kiko mas bo por a hasi pa e hende of ta sufisiente. Anto nèt ora mi ta na Fatima ku mi ta mi mi wela siña mi tambe e amor pa mi grandenan anto mi mi tin welanan di kriansa tambe. Anto mi tabata na Fatima dus mi a kumpra algun artefakto, rosario pa mi por regalá algun hende i ta tin kosnan laga nos bisa eksklusivo. Anto un di hendenan ei ta señora Aura Martes Conrades ku pa nos ta mami, ke mi a lanta kuné manera mi wela tambe. Pero dia ku mi ta yega Hulanda mi ta komprendé ku el a fayesé. Anto ei nèt ta un un proceso tambe ku bo ta bisa a tuma kumpra un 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 rosario p'e special pasobra mi sa anto mi ta tin 94 aña un muhé fuerte pero den bida atrobe mi mi ora bo mi wela a siña e siña mi esaki pasobra el a bisa mi semper trata hende na bida pasobra ora nan no tei mas bo no sa kiko ta sobra pa trata. Dios ta p'esei tur lokual ku bo hasi, hasié na e momentu ku e hende t'ei. Balorá e hende na e momentu ku e t'ei, anto ei mi ta kere e schuldgevoelensnan lo ta ménos. E e e e bo ta haña un forsa ku bo ta sigui i kontesta ku bo ta haña na momentu. No ta tur kos nos tin kontesta p'e i tin hende ku nos lo ke pa deseá pa t'ei pa semper. Pero no. Lastimamente. Aha. Mi no sa si Wendel por aclara esaki. Rezando Ave Maria e rosario a glow, dus el a bria. Bo por aclar'é? Bon, mi no ta mi no ta un, laga nos bisa, un experto den e sentido ei, pero si mi sa basa riba hopi literatura. Si un hende ta mira e tipo di aparishonnan aki ta nifiká ku tin un kontesta, tin un yamada, tin un tin un tin un forsa ku ta basá riba e petishon. So si ta rosario ta lesa, resario semper ta mará riba petishonnan. Òf pasobra bo tin glorioso, bo tin bo tin diferente tipo. Anto e e persona ku a hasi e petishon aki tin ku sa ku su kontesta t'ei. Mi ta kere ku. No ta por nada, nos tur tin e cierto tipo di yamada y momento y tin hende ta mira glow, tin hende ta mira luz, tin hende ta haya yam, tin, nos bisa yamada, aparicionnan. Nan ta experiencia na diferente manera. Si, anto tin otro hende tambe ta bini, pasobra Dios ta manifesta den nos tur. Si. Dus net di por duna un mensahe, net ta net e dia na e momento cu un hende mester atende, anto bo, pero bo mester ta, trobe discernimento ta importante, bo mester ta dispuesto y receptivo suficiente. pa bo por komprondé e mensahe ku Dios ta manda pa bo. Anto mi ta spera ku esei ta lokual ku e televidente ta haña. Un hende ta bisa, pasobra biniendo bèk riba e komentario ku hende a bisa ku bo a kambia, Netty, el a kambia? No. E ta mustra mas humano. Wow! Wow! Pasobra esaki ta un tópiko muchu mas humano. Korekto. Pa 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 bo sa kiko hende ta pensa di bo. Althans, mi ami ta importante. No tur bia, pero tin kos ku ta alimentá bo na momento ku bo sa kon un hende ta mirando bo. Anto p'esei nos ta dunando bo e e e komentarionan aki, Gwendel. Kon ta ku Gwendel den parlamento aktualmente? Bon, esa trabou a sigui mesora. Des awor rati mes mi ta tin reunion di komishon. Si, anto di mes awor ki reses a kaba, kimen tur kos ta kuminsá i ta preparando pa presupuesto. Anto di mes e dianan aki e topiko di presupuesto ta hot item, laga nos bisa asina. Pero mi ta mi ta contento di ta bek si. Ke men si ami gusta ke men semper politik ta mi mi yamada mi proposito atrobe mi sa ku den dje mas bo por yuda hasi diferensha i kambio i ta ta gewoon e kambio pasobra bo ta un den hopi òf den algun pasobra ta e algunnan ku ta ser skohí pa hasi e trabou. Anto mi ta sòru pa mi por purba hasi e mas mihó ku ta posibel i segun e e ya e base di lokualnan ku mi ta kere den dje. Sigur kumpliendo ku E propósito semper ku nos tin ku sali na vanguardia di Kòrsou na promé lugá. Ke men hasi pa Kòrsou ta mihó. Hasi pa e generashon siguiente por tin un muchu mas oportunidat ku nos tabata tin. Te esei ta e forsa. Anto awor ki bo bai charge bin bek. Ke men Sí, ke e ta ai yuda. Gwendel para rato. E ta yuda. Anto awor ki ya nos a kaba si ku e e añanan ta bai lié. Ken dos aña pasa dje un bes aki di dos djamars di di sèptèmber. Ta otro e laga nos bisa e voorlaatste jaar como parlamentario den e den e lichting aki ke men e ta bai masha lihe den un rato y ora a nos aki y si bo mira na e situacion mene ora mi tabata na Hulanda ta parti di e konan ku mi a bai hasi hiba combersacionnan riba e situacion ku ta pasando dor ku gabinete Rutte a kai kon nos ta mirando es posicionnan kiko nos hendenan ta haciendo. Ta un tiki lamentabel di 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 mira si ku foral nos siudadanonan hulandes karibense no ta mira e nesesidat pa drenta den arena polítiko. Anto awor aki señora por ehèmpel Jorien Wuite ku tabata ta òf ku ta ainda pero Tweede Kamerlid ku ta e úniko di desendensia karibense ku ta di Sint Maarten ku tabata ta ku ta den Tweede Kamer a bisa kaba ke no ta bai un elekshon mas no. No ta bai un elekshon mas i m'a papia kuné tambe na Hulanda pero m'a papia kuné mes ayer atrobe kon e mes ta haña su desishon anto e ta bisa mi no mi ta konfirmá ku mi ta mas un bestuurder. So e tabata ta minister di enseñansa na Sint Maarten pero tambe minister plenipotenciario pero ora bo mira esaki anto Bo ta mira un senario di por ehèmpel un un Dilan Yesilgöz ku a bira lijsttrekker di VVD, pero ku ta un desendensia turko. No a, laga nos bisa, no a nase den e e reino hulandes ku nos ta, pero e e komunidatnan aki tin un proaktividat di komprondé kon bo ta forma un nashon. Anto kon nan ta drenta den e sistemanan pa nan por sali na vanguardia di e pensamentonan ku nan tin. Korekto. Bo ta hesei hopi na Hulanda serka e komunidat surnameño, e komunidat turko, marokano, ta nan ta esnan ku bo ta mira mas ta sobresalí tambe den e polítika, den e senario polítiko ei. Pero nos ku tin tantu aña di eksperensha tòg no tin hopi hende ku nos a konosé ku e interes. Anto mi ta mi ta trahando hopi duru riba e generashon nobo pa huntu nos por krea si e interes ku hende ta komprondé kon importante e ta pa bo tin un representante ku ta komprondé bo i sa di unda bo ta bin i ku sigur sa e senario di kiko nos ta den Reino. Dus ta ta parti dje trabou ku nos ta keda hasi semper tambe. Bo ta drumi lanta bo pidi Gwendolyn un komi ta nos Bo ta make it happen. Si, bo ta sòru pa por hasi. Anto mi ta spera ku Tòg pa promé ku entrega di lista otro otro luna, den sèptèmber, nos por tende ku tin kandidatonan karibense ku a posishoná nan mes den kualke forma riba listanan polítiko na Hulanda. Hulanda. Ban wak. Gwendel, mi kier a gradisí bo pa tuma bo tempu pa bini serka nos den final aki. Un televidente ta bisa bo ku kualke dia asina, pasobra nos ora yega, ku bo por duna testimonio di bo bista pa bo duna un otro hende speransa. Anto mi ta primintí e televidente ku nos a kombersá ku un ratu ku gerensha, nos ta bai tin karas ku mi ta bai sigui ku nos programa, anto for di aki mi ta hasi e invitashon na bo. Pa bo bin duna bo testimonio den e programa Bida a Siña Mi. Bo ki Karas lo ta bisa, Natalie, kiko bo ta hasiendo? Pero en fin, nos ta, nos tin un sita pasobra e televidente aki ke sa kiko eksaktamente a pasa ku bo, anto pa bo duna speransa. Anto esei ta e tipo di programanan ku Karas ku mi gusta presentá, anto nos ta bai hasié. Dus televidente keda trankil, bo ta bai mira Gwendel ku su testimonio. Anto no únikamente esei so pero tin mas testimonio di Gwendel Mercelina ku e ta bai kompartí den Gewoon na tuma e tribilidat di bida a siña mi. Gewoon. Esei ta djis un primisia ba haña televidente. Gwendel, bo asuntu? Nos ta pa bo sigur nèt di ke mende si bo sa. Si. Anto nos no tin anto atrobe. E ta tur loke ku nos por duna pasobra nos no ta pa semper. No, sigur. Ke men mañan E e hende lo mira ku wak un hende por pasa den tantu kos, pero konta bo bendishon gewoon. Paso bo ni sa ki doló abo tin, pero mi ta mira bo tur dia, anto bo ta lucha i bo tei. Anto pa e kos ei un hende mester mira i saka forsa ku ta esei ta hasi nos hende. Anto esei eigenlijk ta e forsa ku nos tin ku buska den otro pa fortifiká otro i bira mihó. That's it. Esei. Nos mester hasi bida difísil. Esei nos tin ku sòru di hasi. Sigur. Yes. Danki. Semper Éxito. Danki. Bo? Sí. Anto mi ta spera ku esaki no ta e di tres i e último dia mundial di hubentut ku bo ta bai. Awor ki ta South Korea tin na 2027. Aha. Nos ta nos ta kabia analis'é. Alright. Éxito. Danki. Nos a kombersá televidente ku parlamentario Gwendel Mercelina di Dia Mundial di Hubentut ku el a kaba di partisipá na dje na Portugal. Nos a kombersá hopi ameno. Bo tambe a siña hopi. Bo mesa, despues di e break nos tin mas pa bo den Traimerdia. No bai.